Oedd y profiad ei hun yn gadarnhaol ac oedd y pwyslais, mwy o bwyslais ar yr hyn sy'n digwydd o ddydd i ddydd mewn ysgol, mwy o bwyslais ar yr addysgu, mwy o bwyslais ar brofiadau plant a profiadau staff a profiadau rhieni. Un peth mae dileu graddau wedi wneud ydy sicrhau bod y broses wella yn un barhaus. Felly, yn lle bod nhw'n gofyn lle ydan ni a defnyddio hwnna mewn barnau graddau, mae o'n fwy o gwestiwn o be ydy'n cryfderau ni, ydy'r arolygiad wedi dangos bod hynna'n gryfderau i ni, a pa fath o agweddau i wella mae'r arolygiad wedi adnabod. Felly, croesawu y math o arolygiadau sy'n seiliedig wan ar lle mae'r ysgol a lle mae hi isio mynd ac angen mynd. Yn y broses arolygu, mae rhieni'n cael eu cynnwys drwy holiaduron a chyfle i ddod i gyfathrebu, a mae hynny'n bwysig. Mae'r prosesau yna dal yn eitha tebyg, efo maen nhw wedi bod erioed lle. Da ni wedi rhannu'r adroddiad wrth gwrs gyda ein holl rhanddeiliad ni ac yn falch iawn ohoni. A felly beth sy'n bwysig i ni rwan ydy sut da ni'n rhannu efo'n rhanddeiliaid, efo'n rhieni, o sut da ni'n defnyddio yr adroddiad yma i barhau i wella'r ysgol. A dwi'n credu bod hi'n haws fod yn Pennaeth ac yn enwebau rwan bod barnau wedi'w dileu. Beth sy'n bwysig wrth gwrs ydy ag nes i fwynhau'r profiad o ddefnyddio'r arolygiad yma i mi fel Pennaeth ac fel enwebau i gael bod yn rhan o'r trafodaethau proffesiynol, i fod yn rhan o'r tîm, a mi ges i fod yn rhan o'r tîm. Mi gafodd yn athrawon ni gyfle i addysgu o flaen arolygwyr, a mi gafodd fy arweinwyr i gyfle i siarad drwy gwaith mewn cyfweliadau cynhaliol, cefnogol, ond proffesiynol. Da ni wedi defnyddio'r arolygiad yma fel ychwanegiad i'n prosesau gwirio ansawdd ni, felly cyn gymaint a mae unrhyw ymweliad gan unrhyw un allanol yn gallu bod yn gadarnhaol, mae'n creu nerfusrwydd yn dyn wrth gwrs lle, ond mi fuodd staff yma yn edrych yn ôl arolygiad fel proses gadarnhaol oedd yn galluogi ni wedyn i gario mlaen ar y gwaith yn syth.